Atongeria mwanya mwanya ba Meru bakiaria nteere cia Central Imenti, baria ni amwe na abunge Mpuru Aburi, Kirima Ngucine na Mugambi Rindikiri, ni boritie mirandi iria bekirirwe wirane ni thirikari ya Kenya Kwanza kuingwa ni kiri mambura jaria jagukinyi kinya ni mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, aria baugite batitikiria kiri Maara kigaukanua. Ondi bagita na mbere kugwatanira na urumwe ta withire. Siasa cia Meru kinya cio ni cionekete kiuthuranone giki, aria abunge baa ba Meru bonekete kumeneria MCA Douglas Mutea ni kuthamira kambine ya ngavana Kawira Kirima, akiuria kethira na gwonka niki barabara itathithwa. Atongeria baba ni batumite Ndindi Nyoro kwithirwa bagikinya ntumwa kiri rais, iromba riao ni Mututigi Sniper kugwata kioto. Mutugi Kare ni agutwambiriria cio. Muthenya jwa narua, mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro nagwati ugeni ni mubunge wa Central Imenti Kirima Ngucine kanisene ya AIPCA Kirigara, o amwe na abunge bangi ba Jamiru. Atongeria baa ni bethite bakiuga rutere rwa Kirimara rukainyirwa ndira keki ya witi na mbere kugawa, nabo batitikiria kwithira bakiathuranwa. Ndivyo sisi tunasema kwamba tunataka kuitwa Mount Kenya East. Mount Kenya what? Tunataka Meru, Mwembu na Mtharaka waitwe Mount Kenya East. Ndivyo na nyinyi mwitwe pande lingine Central. Ndio Kirima akiwa hapa, ndio Lindikiri akiwa hapa, ndio Mandamu akiwa hapa, ndio Mpuru akiwa hapa, awe ako na power ya kusema kwamba hata sisi tunataka barabara za Mau Mau ziingie katika Central Imenti. Hii mlima hatutaki ipande, na kuna wengine wanataka ipande, lakini tunataka kuizuia isipande kwa sababu tunajua pale tunaenda. Hata mimi nakubaliana na hawa wote. Mount Kenya si ndio hii iko hapa? Na mimi nikiwa nyumbani si naiona tu vile naiona hapa? Ni kuonyeshana sisi ni watu moja. Na mimi nataka niunge mkono hawa viongozi wetu. Barabara za Mau Mau lazima pia zipite na zisaidie watu wa Meru, na zisaidie watu wa Tharaka Nithi, zisaidie watu wa Embu County, na zisaidie pahali popote. Mau Mau si ni Mau Mau? Na si pia hapa ilikuwa? Kingi mubunge Nyoro wirane bwawe kiri akari ba ari mukariri giti wa mbanjeti kiri mbunge nene ni ati guti mirandi yambitwe itirika, na iria yakwamire thirikari ya mutongeria wa mugongo William Ruto akethira akimirikiria yonthe. Project zote za Meru ambazo zimekwama na haswa za barabara, mujue hizo lazima tuweke pesa na zikamilike. Na hiyo msiombe. Hiyo rais ashatuambia, wakati pesa inapatikana hivi, na naona ni hii budget tuko karibu kutengeneza. Ile barabara yote imekwama Central Imenti, ile barabara yote imekwama kule Buuri, ile barabara yote imekwama kule Tigania, barabara zote zimekwama kule Igembe, hata Tharaka Nithi, hata Kenya yote. Lazima tu prioritize hizo barabara zikamilike, kwa sababu zinafaidi sana biashara yetu ya ukulima. Kiuthuranone giki, MCA wa Bothuguci Central niwe Douglas Mutea nonekanire ku akimbaniria na atongeria ba baria bao baijikene baria apinzani ba ngavana wa Meru Kawira Mwangaza, na MCA Mutea ekirikanwa igita rikurukite au kanyumene, na augirie maguru jawe bwa bwa monka kiri ngavana Mwangaza gwonka. Indi kiuthuranone giki atithire akiaria mantu jakonie siasa cia Meru, tiga akikwithira akigonga wathani bwa mubunge Kirima. Mheshimiwa Kirima alitafuta kura kitambo, hata ya 2027, na akitaka 2032, sisi tuko na yeye. Hatutawahi change, labda yeye atuambie sasa anataka kwenda kutafuta kiti ingine huko kubwa, sisi tufuatane na yeye tuende wapi? Tuende huko. Ni MCA uria withirite akithukirwa bunene ni abunge ba Meru. Mubunge wawe Kirima Ngucine akimuria kungi na akona barabara ikithithika, indi wandine ya Mutea ni utheri. Aria mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi agukari na mukana kiri MCA Mutea ati bakingata ngavana Mwangaza utongeriene, kinya akari ba Bothuguci Central bakamwingata baane bo bairi. Asante Bwana Mutea, MCA wetu, kwa kuwa mwanachama wangu wa UDA. Uendelee kushikilia hivyo hivyo, lakini pale unanyonya na mama, sababu tulisema mama hakuna makosa. Unajua wewe ni mtoto, kunyonya ni sawa. Mtoto unyonya. Sasa, nataka ukumbuke, niliona barabara zikionyeshwa kwa TV jana huko Kathurine. Kwa hivyo naomba hiyo ma MTF ikuje wapi? Kuja hapa. Wacha kunyonya pekee. Najua matiti, hata ukinyonya wakati mwingine ukauka. Na maziwa huisha. Lakini ukitengeneza barabara, barabara itafanya nini? Haitaisha haraka. Babange bamami murengitine na mattress-ine. Si ndio? Babwi ibwe bwarera bukiuga nyomo iria muntu aciikirite ngarine ya borisi nyuma. Lakini Mutia wonkere mami oku, ara kana kangi aronkethia na kangi aronkethia. Withe miaka 30 gintu, kana miaka 20 gintu. Wona uthirie wonka. Tutira antu ba ngui. Na uria kuruta ngui bakwinga. Ni ma ndu antu betu? Bagaita atia? Tukinga Kawira, twakwinga. Tukinga Kawira, twaita atia? Twakwinga. Nontu utibu kumikanikia mbeca ciume central government, cianene county government, cikumikwa ni muntu. Wera muntu, leta ruuji ndene Kirigara, hakuna. Leta barabara Kirigara, hakuna. Leta cukuru Kirigara, hakuna. Akauga, "Kaende, kaende, kabati, kabati, kau." Nkuruki ni atongeria baria bonekanire bakimeneria wijani bwa ng'ombe, makobe na mattress amwe na mabati, buria bwithirite bukithithwa ni ngavana Mwangaza, bakiuga barenda kwona mirandi iria ikaguna Mumiru wonthe. Muntu arita akaukia ng'ombe ina kiraka mongo kia white na kia black, ng'ombe nkoboku, na mabati jatano, na mirengeti ithatu, na mandibuti, akeana makobokobo. Aya nayo, akauria, "Tunenkere mwekuru uyu ng'ombe, tuyu tumunenkera." Ukuyukia ng'ombe, nkunywa iria? Nkunywa iria? Ukuyukia mabati, nkumama nyumba iu? Ukuyukia murengeti, tukuyuka uwe? Ukuyukia makobokobo, umwe ra white, ra right, ungi ra left, nkuyuka yo? Na maendeleo jatitarawa na mandibuti tigwitania. Na maendeleo jatitarawa na ng'ombe imwe. Na maendeleo jatitarawa na mirengeti. Maendeleo jatitarawa na mattress. Nontu twina 14 billion cietu cia Meru, cibitari ya Kirigara nithwe na ndawa. Barabara cionthe, na barabara cia kirima no mbutarire, na barabara cia kirima i barabara iria igwatanitie Buuri na Central Imenti, kana Buuri, kana Central Imenti na Tharaka, kana Central Imenti na North Imenti, kana Central Imenti na South Imenti. Icio barabara cia kirima. Lakini ii ingi ibicorochoro ii bukuria kirima nini? Ni MCA na ngavana uwe. Kuuma Kirigara wandini ya Bothugusi Central, gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera ndeto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutungi Nkare.